Hello, Bing. Kumusta? Kadwa endakman nga ti panagbilang ti maysa ingga na sangapulo? Rugyanan tay nga ruden. Maysa. Maysa abilit. Maysa. Dua. Dua abilit. Maysa. Dua. Talo. Talo abilit. Maysa, dua, talo, upat. Upat abilit. Maysa, dua, talo, upat, lima. Lima abilit. Maysa, dua, talo, upat, lima, inem. Inem abilit. Maysa, dua, talo, upat, lima, inem, pito. Pito abilit. Maysa, dua, talo, upat, lima, inem, pito, walo. Walo abilit. Maysa, dua, talo, upat, lima, inem, pito, walo, siyam. Siyam abilit. Maysa, dua, talo, upat, lima, inem, pito, walo, siyam, sangapulo. Sangapulo abilit. Agbilang tayo ulit. Maysa, dua, talo, upat, lima, inem, pito, walo, siyam, sangapulo. Ulit mampay nga bilangan. Naglaing. Mano ti makikita yung nga ayop? Bilangin nyo man. Wen. Upat. Mano ti makikita yung nga ikan? Bilangin nyo man. Wen. Dua. Mano ti makikita yung nga ubing? Bilangin nyo man. Wen. Inem. Mano ti makikita yung nga sabong? Bilangin nyo man. Wen. Talo. Mano ti makikita yung nga bunga ti kayo? Bilangin nyo man. Wen. Siyam. Mano ti makikita yung nga kandela? Wen. Maysa. Mano ti makikita yung abaso? Bilangin nyo man. Wen. Walo.